Ҫитес ҫул Чӑваш Ен Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑранпа 85 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвӗ. Вӑл республика урлӑ иртнӗ май ӑна тӑвас ҫӗрте пирӗн ентешсем ырми-канми ӗҫленӗ. Ҫав калама ҫук йывӑр вӑхӑта астӑвакансенчен пӗри тӗп хулара пурӑнакан Любовь Кузьмина. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. 1941 ҫулта Чӑваш Енре ултӑ ҫар сооружени туса лартнӑ, тӑваттӑшӗ Сӑр хӳтӗлев чиккинче. Унӑн тӗп лаптӑкӗсем Етӗрнере, Ҫӗмӗрлере, Пӑрачкавра, Улатӑрта, тепӗр иккӗшӗ Хусан еннелле, Октябрьски тата Тӑвай ялӗсенче. Мӗнпур ӗҫе Шупашкартан йӗркелесе тӑнӑ. Любовь Михайловна та ыттисемпе тан йывӑр ӗҫе кӳлӗннӗ. Ун чухне хӗр 17-ре пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра Куславкка районне кӗнӗ Чӑнкасси ялӗнче пурӑннӑ. Окопсене Энӗш юханшывӗ хӗррипе чавнӑ. Ӗҫе ялта юлнӑ пур ҫынна та явӑҫтарнӑ. Вӑл шутра ачасемпе ватӑсене те. Ахальтен нушаллӑ ӗҫе ҫанталӑкӗ тата та йывӑрлатнӑ. 40 градус таран сивӗсем шатӑртатнӑ. Пӑртака хӑшӑнса тухаттӑмӑрччӗ. Место вырӑна ҫитиччен тӑм илсе ярать сӑмсасене уже. Ҫав тери сивӗ. Алсӑм шӑнаҫҫӗ. Ой, Господи, хамӑр шӑннипе тата Ҫӑпансем тухса пӗтсе веҫ ҫурӑмра, хырӑмра, пур ҫӗрте те. Любовь Михайловна ҫемйи хӑй хӳттине сакӑр ҫынна илнӗ. Чикӗ тунӑ ҫӗре аякран ӗҫлеме килнӗ хӗрарӑмсем урайӗнчех ҫывӑркаласа пурӑннӑ. Колхозсен тумтир, апат-ҫимӗҫ, выльӑх апачӗ кӳрсе тӑмалла пулнӑ. Анчах ҫӳлтен хушнине тепӗр чухне пурнӑҫлайман. Ҫимеллипе те тивӗҫтермен. Кам мӗнпе пултарнӑ, ҫавӑнпа хырӑмне улталанӑ. Чылайӑшне ӑшӑ тум та ҫитмен. Анчах ҫамрӑк ҫамрӑках ҫав. Сикеттӗмӗр, ташлаттӑмӑрччӗ, юрлаттӑмӑрччӗ, все равно веселиться тунӑ вӗт халӗ. Каннӑ хушӑра ӑшӑнмалла ҫапла йӑпаннӑ та. Выляса кулас чух вӑрҫӑ килсе кисретрӗ ҫӗршыва. Шӑпи ҫапла пулчӗ пуль, тет тыл ветеранӗ. Вӑрҫӑ пирӗн пурнӑҫа веҫ пӗтерчӗ, пӗтерчӗ. Именно самый хӗрачасем ӳссе ҫитрӗмӗр, анчах вӑрҫӑ тухрӗ. Пирӗн каччӑсене веҫех вӗлерсе пӗтерчӗҫ. Аса килет ҫавсем халь те. Хусан енче окопа Сӑр чиккинчен 5 кун каярах туса пӗтернӗ. Любовь Кузьминапа пӗрле ӗҫленисенчен чылайӑшӗ текех ҫук та ӗнтӗ ку тӗнчере. 43-мӗшӗнче ҫамрӑка Чапаев ячӗллӗ завода хураллама янӑ. 45-мӗшӗнче вӑл пулас мӑшӑрне тӗл пулнӑ. Виҫӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Любовь Михайловна заводра та ӗҫленӗ, лавккара та. Халӗ унӑн мӑнуксем кӑна мар, кӗҫӗн мӑнукӗсемпе вӗсен ачисем те пур. Пысӑк йышпа кукамӑш патӗнче пуҫтарӑнма яланах хавас вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталья Егорова, Семен Антонов.